Channy Queen urakunda sometimes uratakara mu muziki kabisa ugapotera biva ku kiburi mu biki je ndi wa muntu yiyumviriye kugira umva niyumviriye kugira iki ndagikora nta birefu oya sindenda guhanuza ngo ibi nibi donc nkoramwo ivyo niyumvamwo Channy Queen ntugera usaza by the way ukoresha iki kugira gume wicungira neza wala nonaje byageze kuvuga yuko Channy Queen agira abe sign muri Bantubwoy ariko ziri romance zirahera buke hari ukuri kwibi papa jafika jamani byaravuzwe byinshi wowe uri mu bakobwa bagira cyane utuntu twinshi tuduskandal ariko tugenda uko nyine atana kimwe tuvuzeko bimwe ndetse mu bintu by'amakouple yawe uragira urahura n'utubazo mu makouple yawe ni kubera iki ibibazo byava kuri wewe ibibazo byava ku bahungu mwari kumwe mu rukundo Isaac TV ho Yes, 1 2 mahori mana amahori bana abandi namwe bakunze ba Isaac TV mu ngo zitandukanye y'isi. Merci beaucoup umaze kugira subscribe ko utarabikora ukora cerigwa cyane koronka ibiganiro biryoshye biva muri Isaac TV. Tuguma ducengetera turondera abantu batandukanye muba mwifuza kubona abanashima hamwe murababona bani mukifuza ko mubabona bikagorana ko tubabona natwe biratugora ni muri ibiganiro bibashikira hajya turaruruha sana kubaronka abantu ariko sometimes baratworohereza tukabaronka. Okay, my name is a classic Joma Jokes behind the camera. Turi kumwe na Channy Queen. By the way twamusanze ahantu heza cyane yicaye yatuje yaturiye fresh kabisa. Channy Queen amependeza ariko sizi impamvu kaboroye gashize nga Channy Queen ndavugize. Ndakura mukije Isaac. Ni sawa. Ni sawa cyane. Kujurukana kera cyane. Yo. Umuhungu oya nari mu bindi bintu nego okay urashaka kuri umusego ngana twa okay bade birabere urakoze cyane ibanga riri muri rouge niri rouge ni couleur que je préfère nego yo mama no ku munwa wakubise ko rouge cyane ndakunda cyane rouge mama ndagiye usizi ibiboro ku munwa kucyoberwa Channy nta numwe yabimbwiye kubera jewe ni jenzi ivyo mba nagize donc ni kuvuga mvuye mu nzu niravye nkabona ndaberewe nawe wombwira ko naberewe nishoka okay look yo gukura imishatsi ugasiga imishatsi mikiya mu mutwe nayo nyene nivyo bikuzamwe cyo n'umuntu gushaka kubwira ati design akubwira ati fuck ugira uko je ndi wa muntu yiyumviriye kugira umva niyumviriye kugira iki ndagikora nta birefu oya sindenda guhanuza ngo ibi nibi donc nkoramwo ivyo niyumvamwo okay na nadhani sio kwa kila mtu anaweza kupendeza hivi wala nonaje okay Channy Queen uragoye kuboneka ntukunda kuboneka mu interview menshi mu biganiro byinshi nturi umuntu wa social media cyane kubera iki hari ubona bigize kubibaza ati sinzi impamvu Channy Queen adakunda kuboneka ku ma media acarambye ati no Channy Queen muri byo bakera cyafise ibintu bya kera nivyo oya none abandi bakera ni baboneka baraboneka ariko bo hari impamvu zanje yakungiye kuboneka cyane yego okay uheruka gusora video ziza cyane Channy Queen by the way big up ayo mafaranga y'ijya video ijya song yawe yitwa Queen ikane Queen voilà cyakubya aje mafaranga buryo wahuye bo ndase umuntu yamfashije yego kandi ndamushimiye cyane yego okay watangiye audio cyo kubita video wasohoye audio uzi yuko uzosora video cyangwa wasohoye audio vuga ati basi hanyuma mu nyuma hacaraboneka umuntu agufasha vya video oya narakoze audio nzi yuko nzogira video gusa natanguye gusohora audio hanyuma mu nyuma ndakora video kandi umva video yanje yaratevye gusohoka ubundi bwo yari gusohoka kare kubera urabona ko twaci tuja mu bintu vy'ikiriyo nuko vyagenze okay Channy Queen urakunda sometimes uratakara mu muziki kabisa ugapotera biva ku kiburi mu biki ndibaza gutakara kwanje ndibaza ko ntazanye ikintu coroshe nibaza yuko mu muziki umuntu yoza ari hamwe umwanya nivyo ndatakara ariko nibaza yuko iyo ngarutse nzanye ikibombe ndibaza nuko donc hari usanga kuko nk'umuririmbyi
kuguma usohora ariko usanga nasohoye n'indirimbo zisa tihaye umwanya ifo ko wiha umwanya mu mutwe kavuga ati ubu ngira sohora iki ejo bundi dosohora iki nuko. Channy Queen upfana iki na Bantubwoy? Turakunda kubona sana muri Bantubwoy, turakunda kubona mu activity twa Bantubwoy, turakunda kuboneka cyane imigenderanire yawe na Bantubwoy imeze gute? N'abantu bezi wanje n'abagenzi yego nibazi ko ari ivyo byageze kuvuga yuko Channy Queen agira abe sign muri Bantubwoy ariko ziri romance zirahera buke hari ukuri kwibi oya byo ntivyigeze biba je nibaze yuko abantu bari bakunda kubivuga ariko ntivyigeze biba. Channy Queen ntwigera usaza by the way ukoresha iki kugira gume wicungira neza no ko sexy hapa jafika jamani ntazekaje ntiharage mkisio kuzala mbona kuzala si kuzeeka hapana sio kuzeeka inatokana na vile unavyojishika bivana nengene wifashe sasa njo hivyo. Okay, Channy Queen atarakabanga birakeneye ko tumenye imyaka ya jewe ego c'est 31 ans ego wow imyaka 30 ego abana babiri umuhungu n'umukobwa. Okay, sawa. Wari umuntu ukunda kwerekana relationship yawe ucura bikasa ubu nicerekana kabisa umuntu muri kumwe muri relation why nta numwe turi kumwe nta numwe uri single kabisa niyaboneka uzituzomura habonetse muzomumenya kubera iki ifo kwishimira uwo muri kumwe ariko kuri uwo mwanya oya. Okay. Channy Queen byarigeze kuvugwa byaravuzwe byinshi wowe uri mu bakobwa bagira cyane tuntu twinshi tuduskandal ariko tugenda uko nyine atana kimwe tuvuzeko bimwe ndetse mu bintu by'amakouple yawe uragira hura n'utubazo mu makouple yawe ni kubera iki ibibazo byava kuri wewe ibibazo byava ku bahungu mwari kumwe mu rukundo je umuntu nakunda kuvuga ubuzima bwanje ariko ntitubyibivuge ariko ikibazo cyava iwawe cyava iwabo kenshi birashika ibintu by'urukundo nuko bishobora kuva iwanje bikava ku wundi ariko sinkunda no kuvuga ibintu by'iwanje kumugaragara. burya ntibinakeneye yuko tumenya n'icyatumye muhebana na Loli kuko abantu barabonye muhebana ariko ntibamenye hasa ndugu yangu Loli mbona ni wa zamani unakuja kumeniuliza alikuwa tutaboneka swali zile ibibazo birakunda kugaruka sana cyo kibazo kirakunda kugaruka kigenda kugaruka kubera kitararonka inyishu nigishobora kuronka inyishu kuko nta kamaro kizoba gifise ego. Okay, sawa. Channy Queen kera nta kamaro kizoba gifise ego. Sawa. Channy Queen ari muri management now oya uri wenyene ukora iki turekanye n'umuziki nta na kimwe amafaranga yo gukora muziki yakura ko tazi umuziki n'amafaranga hiyo sasa ni nani yangu Isaac TV.